Good news. Na khensa hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Leswi ni lavaka ku swi vula la swa ni tikisela. Mara ni ta ringeta. A hi beleni Xikwembu, hi khensa Xikwembu hi mihloti ya ntsako hi laha Xikwembu xi nga va tsundzuka ha kona. I Xikwembu xa ku swi kota, i Xikwembu lexi endlaka ndlela laha ku nga hava. Na ku nyika vumbhoni hi n'wana wa mina. Ivi a tekiwa laha Benstolo laha ka KFC leyintshwa leyi nga laha kusuhana na le Xihamba ri betabeta hi ti 13 ta September hi past 6 ya namadyambu a huma laha ka Mopani Spa loko a karhi a famba laha pavementeni i vuye a vitaniwa hi papa un'wanyana a yime la ka KFC la Peking. Papa lava a va yimile va khegetele emovheni wa private wo basa, hala kun'wana ku yime hambi mhani hambi sesi wa xisati a khegeterini va karhi va vulavula. Se loko a karhi a famba laha pavementeni va n'wi, a he mfo hi nga ta haleni. Se a hundzuluka a languta va ku hi vula wehe tana haleni. Papa lavaya a rhelela laha pavementeni a ya kwahala Peking. Loko a fika lahaya va fika va ku njhani, a ku ni pfukini ho pfuxela voho, va ku hayi pfukini. Va ngo i ya kwini, i ngo hoxa magoza na, a ku ni ya kaya. Va ku a kaya kwini, a ku a tiefe. Va ku ha hi nga ku nyika lifiti na hina hi ya kona tiefe, mara hi ya hala ka Baloyi. A ku xitarata xa ka hina hi xoho xa ka Baloyi. Va ku nghena movheni hi famba, a nghena movheni. Mhani Ana, xana n'wana wa n'wina a nga va a ri na malembe yo fika kwini? I wa nine, i wa 96 wa ti 1 ta August. Yanani mahlweni mhani. Se loko a nghena laha movheni va vheta va nghena movheni va reverse movha va wu humesa va wu kongomisa halaya ka jete liya ya khale halaya ku ya hala ka hala posweni. Va huma hikwalaha posweni na yena. Se loko a vona va jika va jikela hala ka robot hala roboteni, se a sungula ku Se nkulukumba lava va ngo ha i nga chavi he mfo, hi la ku hindza hi teka swin'wana laha Masingita. Mhani Ana, loko mi hlamusela a ku ri nkarhi wo va wo fika kwini, a ku ri nkarhi muni? Hi va i ma past 6 ya namadyambu. Okay. Se loko va jika va jikela hala roboteni, loko a sungula ku Se papa lava va ku ha i nga chavi he mfo, hi la ku hindza hi teka swin'wana laha Masingita. Loko va fika laha Masingita va nghena laha ka roboto liya ya mbirhi, va jika va jikela hi patu ra ka Malamulele. Se a ku na loko ni vona va hundza patu ra ka Siyandhani na lera ku ehlela hala taxi rank leya ka Malamulele ku ya le ti-hardware, i ri ni ku hayi phela mina laha ni yaka kona a kaya ka hina hi hala ni chicheni kwala. Se sesi lavayani va loka mavanti, papa lavaya va ku nana he mfo, a va languta va n'wi komba hi xibamu va ku wa phapha mfana. A vha a freezisa sweswe va fambisa sweswe na yena va fika na yena a ka Malamulele, mara yena a nga ha swi voni ku i famba ndhawu ya njhani, hi ku loko se a vuyini a hlamusela a ku i nhova leya ka xikukwani laha a va n'wi store kona xiyindlwanini xa kona, kasi a kona ka xikukwani hi yena le ka xiyindlwani xa buti loyi vo ngo i sinki laha nhoveni ya ka xikukwani, kasi a hi kona. Se a ku a hi kona ndhawu leyi ene a ni ku voni na ko fana na kona laha, mara hi fikini laha swiyindlwanini swa sinki, a ku a hi kona. Mahungu lama ma fikelele njhani eka n'wina leswaku n'wana a nga kona va n'wi kidnapile? I vuye a ta vuya hi ti 15, ene me ni tiva ku loko a nga vuyangi kaya i le ka malume, loko a nga ri ka malume i le ka munghana wa yena Silo a ti i. Na sweswi ni vulavulaka ni sukele un'wanyani wa le Xivulani na ye lowo le ti i, va na vhiki va ri kaya ka mina va hlaya tibuku va ri 3 va tlela kwalaya. Se hi swona swi nga ni endla ku ni nga vileli, ene ku nga zi ku ta na sayini ya nchumu, mara sayini ni te ni ta yi twa navusiku hi Monday, mara a ni nga swi tivi ku i ya yini. A ku ri sayini ya njhani mhani? Ni tolovele ku pfuka loko yi ku 12 o'clock na pfuka ni khongela, mara loko ni pfuka ni khongela 12 o'clock yin'wana na yin'wana a ndzi tshama ni yi heta straight, mara hi siku leri ni yi hetini loko ni langutisa wachi ni kuma yi ku ten past one. Ni tlhela ni khongela ni ku we hosi na ku khensa hi ku i ni hlurisile nkarhi lowu ivi ya ni tlela. A hi beleni Xikwembu mavoko, a hi beleni Xikwembu mavoko. Loko ni tlela, loko yi ku 2 o'clock ni pfuxiwa, ni pfuka. Loko ni pfuka ni phaphama, swi endli nga ku no huma bavhini, ni hlambini, ni hetini. Se ni ti vutisa ku why ni helela hi vurhongo hi ndlela leyi na. Se ni tshama ni pfulela TV, ni ti langutela tichayinele ta kereke, ni karhi ni khongela, ni khongela na vona. Ku nga ri na lexi a ni ta xi endla. Se ni ti vutisa ku why ni helela hi vurhongo, kasi a ku ri nkarhi lowu n'wana wa mina a ri ku tweni ka ku vava, a tikeriwa swinene. Se loko va n'wi rhwarini va ya fika na yena ka Malamulele, i ri va fike va n'wi nghenisa hi xindlelani nga ku xa swifuwo swa timbuti, laha ku fambaka timbuti na tihomu. Va n'wi nghenisa hi kona, va ya n'wi stora exiyindlwanini xa koho. Loko va n'wi nghenisa, i kume ku ri na four ya vanhwenyana, vambirhi va bohiwe milenge na mavoko. A ku ri na vabuti van'wani va ku ringana na buti first born ya mina, va khome swibamu, va rindze vanhwenya lavaya. Hala handle ka xiyindlwana a ku ri na vavanuna vambirhi, a va khome swibamu, va rindza laha handle ka xiyindlwana lexi. Ene xiyindlwa lexi a xi na lwangu, ko va open. A ku switina swa kona i switina swa ku hisiwa. Xindlwani lexi, mhani, xi nga va xi ri exikarhi ka makhwati ya ka xikukwani kumbe xi nga va xi ri kwihi? Xi le loko xiyindlwani lexi xi lava hi vuye hi kuma va maphorisa, va vuye va fonela sesi un'wana wa le ka xikukwani wa phorisa, va ku u le ku teni entirhweni na. A ku e. Va ku i le kwini? A ku na huma sweswi, ni fika xikontirini. Se hi n'wi landza, hi ya n'wi teka, a hi tisa hale nhoveni ya ka xikukwani. Sesi luya a hi komba ndlela ya ku nghena lavo ngo hi le ka sinki, hi ya lava yena. A sungula ku ha mama, ndhawu leyiwa a hi kona, a ni voni ko fana na kona, a hi kona la. Mara va ku haya, hi ya fika laha ka sinki, hi ku nakona lwangu a ri vonaki. Se hi fika, a ku ha kona. Se sesi luya ku he mfo, ni byeli kahle n'wana mhani, i ri xiyindlo lexi ndlise ku yini? A ku xi akiwe hi switina swa ku hisiwa. A tsandzeka ku vula ku i switina leswo foromiwa xinto xa ka hina, swi boxiwa ematshukeni, va paka tihonto, va hisa. Se a ku ya ndhawu leyi a vulaka kona mfana na ku tiva, a hi humeni. I vuya hi huma na van, hi kongoma ka Malamulele. A ku laha hi yaku kona hi fanele hi hindza hambi ri i nozinja na yini yini. Hi vuye hi swi hindza swilo sweswo, hi khupuka, hi ya fika aximuwini. Ximuwu hi lexi la i matafula la. A ku yime vhene laha, yi languta laha xikontirini. Laha ku ri na boti wun'wana, na laha ku ri na boti wun'wana, lowun'wana ku ri mvhenda, lowun'wana ku ri muchangana. Ivi ya la i xikontiri la. Loko ri xikontiri laniwa, laha ku na bilidinya xin'wana xikulukumba, ingaku hambi xi nga va reception ya kona. Ivi ya kusukela kwalaya le ndzeni le ku na swiyindlwani swi nga xaxamela. Se swi tlhela swi fika swi crossa, swi yehla na darata ya barbed wire ku ya le hansi le anhoveni, ku nga ku na nkovanyana. Se nga ku va n'wi nghenise hi hala ndzhaku, a nga vonangi swiyindlwani swin'wana. Hi ya a ku i vone xiyindlwani xin'we. Se loko hi ya nghena, maphorisa va fike va paka vhene kokota le ndzhaku le. Ximuwu xi ri laya, swilo leswi swi ri laya, hina hi pakela le ndzhaku le, kasi maphorisa lama va ri laha a va hi vona. Hi paka vhene le, hi sungula ku nghena kwalaha nhoveni. Ivi ya maphorisa va khonkha swibamu, hi nghena. Loko hi nghena, se buti lava vaphorisa va ri mhani, tanani. Ni ya ni va kongomini, va ku va kona laha, hi ta wun'we vambirhi hi ta famba na vona. Loko hi fika, hi kume ku ri na ndzilo kokota le bulon'wini le, na ndzilo le nyangweni, na ndzilo wun'wana wa vunharhu le mahlweni swinene. Le yi ri minharhu mindzilo leyi a yi tshiveriwe hi vulongo bya tihomu byo oma. Loko hi fika, hambi mina a ni swi fila ku ndhawu leyi ku na vanhu, swi nga endleka hi vaviseka, hi ku n'wana luya i hlamuserini a ku a swi lavi ku ya phorisa rin'we kumbe vambirhi, a ku kahle. Ivi ya loko hi nghena, hi swi vona ku ha ndhawu leyi vanhu va ha ku huma sweswi, vo tsutsuma loko va vona hina hi fikile. Mara vhene a yi pakeriwe le ndzhaku le kule le. Se swo tala a ni nga swi vuli, swi lava vona vinyi va swona. Se loko hi fikini le, hi nghena ku ya le ndzeni le nhoveni, xiyindlwana xo sungula le nhoveni ku vuya hale xikontirini xa number 2, a ku hi laha hi lexi xiyindlwa lexi a va hi pfalele ka xona. Hi ya hi xikongomini. Loko hi nghena, a fika ku vanhwanyani lava va mune a va ndlalele xiponci laha khumbi leri, me a va ndlalele laha khoneni. Hi Sonto namadyambu loko hi va n'wi nghenisa, se va Mhani Sikovele, loko mi fika laya a mi kumangi munhu le ndzeni ka xiyindlwana? A hi kumangi munhu, a hi kumangi munhu. Se a hlamusela leswi swa va tshamise swona na lava bohiwini, lavambirhi a va nga bohiwangi, mara i ri a va endla so, va banana hi tinhloko, un'wana a nga swi koti ku teka voko a phusha un'wani, vo ndla sweswiya swo nga ku vo lo nwa swin'wana so. Mhani Sikovela, Sonto leyi va nga kidnapa n'wana wa n'wina hi yona, n'wina a mi tile laha kerekeni ku ta khongela? A ni nga tangi. A yini mahlweni. Se hi lavalava kwalani, hi suka va karhi va secha maphorisa, va nghena swiyindlwa leswiya hinkwaswo. Se ni ku ka xiyindlwa lexiya xo sungula lexiya mi nga xi ngheni so, mara ngati ya mina ya ni byela ku nga ka a ku kahle. Se loko hi ya fika laha, hi swi vona ku laha ka ha ku huma munhu a nghena kwahala nhoveni. Se ivi ya un'wana wa phorisa a nghena ka xiyindlwana xa number 3 ku vuya kwale xikontirini, kusuka ka lexi a va sitoriwe ka xona, hi kuma ku ri na tiplastiki tinharhu ti ri na timpahla, ti bohiwini timpahla letiwa na swa le milengeni leswinene na tintangu ta ntima, ti pholichiwini, ti xayina, ti na swiblon'wana laha henhla ka tona, ti cheriwe laha hansi ka plastic, va tlhandleka plastic. Tiplastiki ta kona va ti veka hi hala va nga boha hi kona so. Se leyin'wanyani ya vumune a vo lo veka mateki, va petsa mpahla, va tlhandleka laha henhla ka titeki letiya, va teka buruku ra khakhi va tlhandleka. Se a hi vitana buti lowa phorisa ku humani, va vitaneni va lava va ta haleni. Se hi ya hi ku tsutsuma ku tanani ta vona. Se a karhi a pekula hi xibamu so, a ku a ndhawu leyi ku hele vana va vanhu la. Vana va vanhu va herini mhani, vana va vanhu va herini, ndhawu leyi ku hele vanhu. Se eish, ya ni khensa Xikwembu ku Xikwembu xi kahle, a hi khongeleni va mhani. Se hi famba hi huma, sesi luya wa phorisa luya a famba hi xidiratani xexo xa barbed wire ku ya le xikontirini. Se a ni vitana ku mhani tanani haleni. Se ni tsutsuma ni ya laya. Loko ni ya, a fika ku ma wu vona nkondzo wa mfana, ma wu vona nkondzo wa n'wana, ku komba ku hikunene n'wana loyi a kidnapiwini, ma wu vona. Se a ku n'wi vitaneni, ni n'wi vitana. Loko ni n'wi vitana, ni vitana na lavan'wana maphorisa, va ta hi ku tsutsuma, va fika va ku vona nkondzo lowuwa. Se va ku boti kandziya laha ku nga u pfa, a kandziya, swi komba ku hi wona nkondzo. Se va ku kandziya laha ka nkondzo lowu wa khale, a kandziya, wu fika wu ngqo, wu va wona wolowa ka yena. Mhani Sihovela, xana loko n'wana wa n'wina a vuye endzhaku ka loko a kidnapiwile, i ri ku ze a vuya ku nga va ku humelele yini mhani? Ku vuya ka yena, loko va n'wi cherini laha hi Sunday go hi ti-13 teto kwalaya va nga n'wi stora ko kwala xiyindlwanini, i ri va vuye va fona papa lavaya na mhani lavaya. Loko va n'wi chele laha xiyindlwanini, va fonela van'wanyana, va fonisa sweswi ri ze ri xa, mara loko yi ku 10 o'clock se va fika vanhu lava a va foneriwa, mara hi 10 o'clock ya navusiku bya Mvhulu, hi Sunday ri lo ze ri xa, va nga tangi vanhu lava va fonela. Ve va ta navusiku hi 10 hi Monday. Loko va fika vanhu lavaya, i ri va nghene hi timovha timbirhi, a ku mama vanhu valava a va hindza 6 va papa valava. Loko va fika a va endli nga ku vo hi hlaya kusukela le ka vasesi lava, a va ku so tinhloko. Loko va fika ka mina, a ku ri na papa un'wana, loko a fika ka mina a ku. Ya mavoko ya ku dzunisa, hi khensa matimba ya Xikwembu. I Xikwembu xa ku swi kota, i Xikwembu xa ku phutsela ngati ya nkoka. Se loko va endlisa xisweswe, mbuyangwani a ku lexi nhlupha mama, Xivhenda a ni xi titwi, ene a ni twi nchumu na xin'we, hambi va xeweta a ni swi twi. Ene vanhwanyani lava va storiwini laha na voho a va ri malovedu na xo xilovedu a ni nga xi twi mama mara na yena i mupedi n'wana wa mina mara a va tolovele ririmi ra mina mhana vona se ku a ni nga twi nchumu hala ka xilovedu na xipedi mara vanhwanyani lava leswi a va mbarise swona a swi khomisa tingana a swi nyumisa a va nga mbalangi kahle a swi nga tshamisekanga se a loko va tini hi ma-10 ya lama va fika va nghena a ya va endla sweswiya va nga endla swo swa ku va hlaya a ku papa un'wana loko va fika ka mina va dzungudza nhloko se va va vitana loko va va vitana a ku a ni nga swi twi ku vo va vitana mara ni vone hi voko loko va ku ivi ya va huma va landza papa luya a dzungudza nhloko va huma va yima laha nyangweni wa xiyindlwani xexo i ri va karhi va vulavula va vulavule nkarhi wo leha ivi ya swi fika laha a swi twaku ku a ni swi twi leswi va swi vulavulaka mara se sweswi vanhu lava va holova ene va holova loko yi ku past 11 va famba va nghenetela timovheni va famba loko va famba papa lavaya na mhani lavaya still va tama va karhi va fona va fonela vona vanhu lava va tlhela va ya vuya hi 2 se ri xela wa mbirhi ku nga ti 15 loko va vuya ti vuya ti ri xisweswe timovha letiya na vanhu va lavaya va ri xisweswiya a va ngetelelekanga a va hungutekangi va fika va va hlaya loko va va hlaya futhi papa luya still loko a fika ka n'wana wa mina a dzunguza nhloko loko a n'wi languta a va humesa futhi va humela handle kwalani i ri va holove strong na ku lwa a va swi lava na ku banananana se va holovisa sweswo kusukela hi 2 until hi past 6 ya nampundzu ya wambirhi se va suka vanhu lava va nghenetela timovheni mara va nga fambi va karhi va holova strong se sesi lava va yaku laha ndzeni ka xindlwani va nghena va ku heyi a va te hi famba a va fambe a hi fambeni mi ya nghena movheni se i ri mheni yima ni ve wo sungula ku nghena movheni lava a va bohiwini un'wana a kokela hala un'wana kokela hala va wa se va buti lava va veka swibamu va va chucha va famba va movheni lava van'wanyani nga ku vo lo dakwa vo lo kokakokiwa va dlonyiwa kwalaha movheni wa private wo lowu nga rhwala n'wana wa mina se i ri ni vheta ni ku ya hi makumu se nkarhi wu fikini swa misava swi herini hi loko se ni fambini ni ya tsemeleriwa bya huku namuntlha se ni ku ixi xo sungula n'wananga lexi xi nga ku tela ku i swi twa ku se i ya ku feni i ncini xo lexi nga ku tela xo sungula a ku mama a ni hleketa marito ya n'wina na papa mu ku a hi twi loko mu ku hi vuya ka ha ri nkarhi kaya hi 5 o'clock mi hi lava kaya ni hleketa na malume loko va ku ni hamba a ni hatla ni pfala laha salon na laha ka lexa internet cafe laha Mopani Spa. Okay mani xana ku humelele yini loko se a khandziye movheni n'wana wa n'wina a famba na swigevenga leswi? Hi ko va nga kota kusuka lavaya va timovha letimbirhi va nga fika hi 2 va famba va kongoma ka Malamulele se ivi ya na wona movha lowu loko va stata i ri ni tibyela ku ya se hi munhu hi loko a fambini swi komba ku hina hi sala timovha letiya endzhaku se hi ya ku dlayiweni se i ri ni ntsake loko ni vona loko ku nghena xikontirini va jikela ka left va ta hale Giyani i ri ni ku laha timisi hinkwato ni ta ti endla ku loko a Benstolo vo ku kanya xidumbu xa me xi ta sala Benstolo a ni swi tiva ku ni nge sali ni karhi ni hanya. Loko mi ehleketa ku nga va ku ri minkarhi ya njhani a ku ri vusiku kumbe a ri ta kuxeni? Loko va chunxa a ku ri 6 o'clock ya nampundzu ya wambirhi. Yana ni mahlweni mani. Se a driver a va rhwala i fike kun'wana kwala xikarhi laha kwala xikarhi ku na nkanyi wukulukumba va fika va ba U-turn va chicha kona kusuka laha movha lowu ya va ringaka wu nga fambi laha hansi a wo haha se i ri mavoko ya ku dzunisa Xikwembu lexi nga ponisa n'wana mhani Sovela endzhaku ka loko a hijakiwe masikunyana i Xikwembu lexi nga ta mi tsundzuka na n'wina namuntlha. Se ri loko va chiche laya vana lava a va famba la ndzeni ka xikontiri. Se yena Dzanu a ri kahle ka yena hi ku lavaya a nga swi tivi ku va storiwe rini laha xiyindlwanini lexiya. Se loko va fambela laha xikarhi ka xikontiri, a ya a fika a i rini lo fika ni va khoma so, ni va susumetela le. Se loko a va susumetela le graveleni hala handle ka xikontiri, yena tlha tlhelela hale sayiti lera left. Se va langutana vanhwenya lava, va n'wi nanguta ku ri ko va swi vona ku e a hi famba ndzeni ka ndlela. Se ku i rini ni ti byela ku sweswi loko ko hindza timovha, a ni nge kombeli lifiti ya munhu, ni lave ku fa ni nga yi yimisangi lifiti ya munhu, ni lo vitaniwa kunene. Sweswi Vanhwanyana a ni lava nge a va ha yimisi. bohiwile, mhani? Sorry? A va ha bohiwile vanhwanyana lava? Va chuchuwini loko va nghenisiwa movheni. Yanani Va ku a mahlweni. ni ri swi tikomba ku a va ri na vusindza vhele, a hi swi tivi ku va bohiwe nkarhi wo leha ku fika kwihi. Se loko va famba, ku i ri ni ti byele ku a ni nga yimisi lifiti ya munhu, a ku hindze tiphurayivhete timbirhi, loko ku ta ya vinharhu a ku ri baki ya long base ya Toyota yi ri na kenupu, papa lava va ri one. I ri no twa voko ra mina ri yimisini, ri ta i ri ni ri ba, ni ku ri i ni ku e voko leri ra ni phaphela mina, ni yimisi movha wa munhu. Se papa lava va ya va birika va ri kule swinene, a ku ku vuye ku tuvika ritshuri ro ka ri nga tsakisi, ni ku e munhu wa Xikwembu xem, a ku e voko leri hambi ri loyini. Se va reversa, papa lava va fika va nghenisa vanhwanyana lava hala ndzhaku, va ku boti hi ta tshama swin'we amahlweni, a wu ni pambuleli wun'we nhwenyani na vanhwanyana lava four hi va kuma kwini, ene vakulu ka wena. Se i ri ni miyela, ni nga swi koti ku va hlamula, ni swi twa ku loko ni ku la ku va hlamula mihloti ya mina yi la ku huma. Se ni nghena movheni, va pfala. Se ni va hlamusela xitori, va ku heyi, i movha wa njhani na? I ri wo basa, vona va fana va yi tivaka, wu vula na hi viti ra wona, i ri ya kalanyana, wukulu movha lowu wa white. Se va ngo wu driver hi munhu a ku wu driver hi n'wansati, a ku yes sis, movha wolowo ni hlangane na wona, ni n'wi hlamala ku n'wansati lowu wo penga na. A nghena ka mphambu, mina se a ni huma ka mphambu, yena o nghena, ni hlamale ngopfu matsutsumelo ya movha wolowo. Va ku ko va ku ni busy, ni ya mithinini entirhweni a Polokwane, a ni ta tlhela ni va landza, ni ya teka registry number ya movha lowu. Mhani Sovela, xana mi nga ku yini emahlweni ka Xikwembu? Singita leri Xikwembu xi nga mi endlela rona endzhaku ka loko n'wana wa n'wina va mi kidnapile, mara namuntlha u vuye ekaya. Kusukela ka siku rero ra ti 15 ra 2 ku fikela sweswi, a ni swi koti ku vitana xikhongelo xin'wana a hosini, a ni kombeli nchumu, a ni ku na lexi ni xi kombelaka mina masiku hinkwawo loko ni khongela no khensa ntsena. A hi beleni Xikwembu mavoko. Xikwembu xa ku swi kota, Xikwembu xa ku hi phutsela, xi phutsela na vana va hina lomu va nga kona. Xana mi nga ku yini emahlweni ka vamakwerhu, mhani? Hi na vana lava hi tshamaka na vona makaya, xana hi wahi marito lama mi nga hi tsundzuxaka wona? A hi khongeleni vamakwerhu, hi tiyisini hosini. Xikwembu xi kahle, a xi yi hi nghohe, a xi hi ku i xisiwana kumbe i yini kumbe yini. Xikwembu xa yingisa hi masiku hinkwawo, hambi i basile, hambi i thyakini, hambi i Mavoko, mavoko, mavoko! Hi khensa Xikwembu kun'we na mhani ka leswi xi nga va tsundzuka ha swona.